Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami PKK Pokja 3 Desa KE PTK Pokja 3 tanam, rawat, panen, jual, yes. PKK Desa KE khususnya Pokja 3 dalam masa pandemi ini mempelopori penanaman sayur dan tanaman obat keluarga dengan memanfaatkan tanah pekarangan. Salah satu inovasi kami dengan membuat ramuan herbal untuk mengobati batuk memendul. Bahan-bahan yang dibutuhkan: jeruk nipis besar 2 buah, belimbing luluh 10 buah, jahe merah setengah ons, kencur setengah ons, kunyit setengah ons, gula aren 1 ons, kapur sirih 1 sendok makan, air mineral 2 gelas. Cuci semua bahan hingga bersih menggunakan air mengalir. Proses pembuatan: belah jeruk nipis menjadi 2, olesi dengan kapur sirih, diamkan 3-5 menit. Parut belimbing dulu, lalu disaring, ambil airnya saja. Jahe, kencur, kunyit, gula aren potong kecil-kecil. Selanjutnya, haluskan semua bahan dengan cara blender dan tambahkan 2 gelas air. Panaskan bahan yang dihaluskan tadi sampai menyusut menjadi 1 gelas. Setelah ini, peras dengan kain bersih. Campur hasil perasan dengan air belimbing luluh dan jeruk nipis. Lalu, masukkan ke dalam wadah steril. Dosis atau aturan minum: dewasa 2-3 sendok makan 2 kali sehari, anak-anak 1 sendok teh 2 kali sehari. Mantap.